Par une sombre nuit d'hiver, assis au volant de ma voiture, je rentrais du travail après une journée harassante. Mes yeux voyaient flou et ma tête était comme prise dans un étau. J'étais très fatigué, crevé, exténué. Après avoir péniblement garé ma voiture, j'ouvris ma maison et me dirigeai vers ma chambre, montant légèrement les marches de mon vieil escalier dont chaque grincement résonnait dans mon crâne. Je poussai la porte de ma chambre et m'écroulai sur mon lit, ivre de fatigue. J'éteignis tout de suite la lumière et m'endormis rapidement sur ce matelas si confortable, tellement moelleux qu'on pouvait presque s'y enfoncer. Je me mis alors à rêver. Vous savez, ce genre de rêve bizarre sans queue ni tête. 2 citrouilles étaient attachées chacune à un vieux poteau de bois usagé dans un champ de blé fané et avachi. Je les trouvais si inexpressives que je décidai de prendre un morceau de bois assez pointu qui se trouvait à portée de main pour leur dessiner un joli visage. Avec ce bout de bois, je dessinais tout d'abord 2 beaux yeux bien ronds, puis je creusais la bouche, une belle bouche bien large, et pour finir, je plantais le morceau de bois au centre de la première citrouille pour faire un nez. Satisfait du résultat, je ramassai un autre morceau de bois pour faire celui de la deuxième citrouille. Je fis alors un pas en arrière, contemplant le résultat d'un air satisfait. Quelques minutes passèrent quand tout à coup un sentiment bizarre parcourut l'intégralité de mon corps, comme une gêne, comme un mal-être, comme une angoisse. Je vis du coin de l'œil les citrouilles que j'avais si bien travaillées qui commençaient à flétrir, leur visage déformé, comme si la vie les quittait. Mécontent, je m'approchai des 2 citrouilles et, dans un élan de colère, j'arrachai les 2 morceaux de bois qui formaient le nez de ces 2 visages. Quelques minutes plus tard, je me réveillais, debout dans mon garage, face à 2 personnes que je ne connaissais pas, assises sur des chaises, attachées, mutilées, les yeux perforés, la bouche enfoncée, vidée de ses dents et le nez défoncé, formant un trou béant au milieu de leur visage. 2 vieux morceaux de bois acérés se tenaient dans mes mains tremblantes et dégoulinantes de sang.